زۆرتر لە 40% خەڵکی جیهان لە وڵاتانی فیدرالدا دەژین، بۆ وێنە وڵاتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا، مەکسیکۆ و ئەڵمانیا. فیدرالیزم بریتیە لە هاوبەشبوون لە فەرمانڕەوایەتیکردن، هەروەها فەرمانڕەوایەتیکردن بەسەرخۆدا. هەروەها بریتیە لە دیموکراسی. زەحمەت و بەرەو ڕووبوونەوەیەکی گەورە بۆ هێندێک وڵاتی فیدرال بریتیە لە دامەزراندنی گەلانی جیاواز لە ناو یەک وڵاتدا. فیدرالیزم ڕێگا چارەیەک بە وڵاتانە نیشان دەدا بۆ بەرەو ڕووبوونەوە لەگەڵ ئەم ئەرکە. Hello, I'm Bob Ray, and we're in New Delhi, the capital of India. India is a country of breathtaking diversity. There are over 1 billion people living here, 18 official languages, hundreds of dialects, all the major religions of the world. And yet, despite its diversity and for all of its great geographic size, India is one single unified country. How do they do it? Well, part of the answer is because India is a federal country. وەکو زۆرێک لە وڵاتە مۆدێرنەکان، هیندوستان لە ناو ڕابردوویەکی کۆلۆنیالیەوە سەری هەڵدا و سنوورەکانی لەلایەن ئیمپراتۆری بریتانیاوە دیاریکران. لە 1947دا نیمچە کشوەری هند هەرەوەندە کە جۆرا و جۆر بوو، ئەوەندەش ئاڵۆز بوو. هیندوستان پێک هاتبوو لە چەندین ویلایەتی بریتانیایی و 600 ویلایەتی میرنشین. سربەخۆیی هیندوستان ڕووداوێکی دراماتیک و بێوێنە بوو. At the stroke of the midnight hour, when the world sleeps, India will awake to life and freedom. ڕێبەرانی وڵات نیگەران بوون، چونکە یەک پارچە بوون و یەکگرتووی هیندوستان لە مەترسیدا بوو. دەستورێک کە 2 ساڵ پاشی سربەخۆی ئامادەکرا، ئێستاش بەردی بناغەی فیدراسیۆنی هیندوستان. There was never any doubt or apprehension that India would not be a federation. So it was just natural that the constitutional fathers would adopt this principle, and it was there. There was hardly any debate whether India should be a federation or not. It was adopted. دەستوری هیندوستان 14 ویلایەت و 6 هەرێمی یەکگرتووی پێکێنا، زۆربەیان لەسەر بناغەی سنوورە کۆلۆنیالیەکان و ویلایەتە میرنشینەکە. پاشی چەند ساڵ هیندوستان هێندێک ئاڵوگۆڕی لە ویلایەتەکانیدا پێکێنا. سنوورەکان ئەم جارە لە نێوان زێد و هەرێمەکان دیاریکران بە پێی جیاوازی زمان و کەلتور. ئەم پرۆسەیە تا ئەمڕۆژ درێژەی هەبووە و ئەمڕۆ فیدراسیۆنی هیندوستان لە 28 ویلایەت پێکاتوە. 3 ویلایەتی نوێ لەم دوایانەدا واتە ساڵی 2000 پێکاتە. هەر ویلایەتێک بۆی هەیە کە یاسای خۆی لە مەرزمانەکەیەوە دابنێ. لێرە لە وڵایەتی باشووری تامیل نادوو خەڵک بە تامیل قسە دەکەن و کاروباری ڕسمی حکوومەتیش بە زمانی تامیل بەڕێوە دەچێت. The Constitution provides for a formula under which every state can have its own official language, and of course Hindi is the national language. We have a 3-language formula: the English, the Hindi and the regional language. ویلایەتی کارناتەکە بەویستی خۆی ناوە مێژووی یەکەی هەڵبژارد بۆ ئەوەکە دەربڕی پێناسەی تایبەتی کەلتوریە و هەرێمە بێ. خەڵکی ئەم هەرێمە بە زمانی کانادا قسە دەکەن. بەڵام چەند کەمەنەتەوە لە ویلایەتەدا دەژین و چەند زمانیش کەلچیان لێ وەردەگیرێ. So these are the Kannada papers: Malayalam, Tamil, Hindi, Urdu and English. As far as religious and linguistic minorities are concerned, the Constitution also took note of their presence in large numbers in different states, and so in Article 29 and Article 30 of the Constitution, guarantees were provided to minorities to set up their own educational institutions so that they can maintain their own cultural diversity and plurality. The
इन्हें क्या करा है तो ये 2 बॉक्सेस का भी तुम्हें क्या करें डीलिंग का पहले वाले टेक्स्ट لەم پۆلەدا لە شاری بانگالۆر ئەو کچانە بە زمانی ئوردو وانەی کۆمپیوتەر دەخوێنن. You know, states are evolving their own systems to accommodate the diversities. It's not that there is a steel frame within which you have to work. For instance, if in one state there are Hindus, there are Muslims, there are Buddhists, there are Sikhs or Christians, there will be an attempt to accommodate everybody in electoral process. بەڵام لە هیچ چۆ هیندوستان جۆرا و جۆری بەڕادەی پایتەختەکەی نییە. لێرە لە دێلهی تۆ هەموو جڤات و کۆمەڵە زمانی و کللتوریەکانی وڵات دەبینی. ئەم خوێندنگە بەنگالیە لە دێلهیە، بەڵام نیشتمانی خەڵکی بەنگال 100 کیلۆمتر لە پایتەخت دوورە لە ڕۆژهەڵاتی ئێرە کە کەوتۆتە ناو ویلایەتی بەنگالی خۆراوە. کۆمەڵانی گەورەی بەنگالی لە تەواوی وڵاتەکەدا هەن. لەم فێرگەیەدا تۆ دەتوانی ببینی کە پێناسەی نەتەوایەتی هیندوستان چەندە ئاڵۆزە. All the students are Bengali over here, so we prefer to speak in Bengali. But since it's an English medium school, so we have to stick to English only. Sometimes we speak in English, sometimes in Bengali, and because this is Delhi, so Hindi being our national language, frequently we speak in Hindi. فیدرالیزم لە هیندوستان ئیش دەکات چونکە ویلایەتەکان دەسەڵاتێکی زۆریان لە چوارچێوەی هەرێمی خۆیاندا هەیە و لە هەمان کاتیشدا نوێنەرایەتی بەهێزیان لە پارلمانی فیدرالدا هەیە. هەروەها لە درێژایی زەماندا هیندوستان دام و دەستگای زۆر بەهێزی میلیدا مەزراندووە کە لەسەر بناغی دموکراسی کار دەکەن. لەم کۆبوونەوەی شوڕای دێدا زۆر تەمای گرنگی ناوچەیی دەگیرێن. لە سەرانسەری هیندوستاندا هەزاران شوڕای ئاوا هەن کە میلیۆنەها کەس ئەندامیانن. ئەمە کە تا ڕادەیەک بەشێکی نوێی سیستەمی فێدرالی هیندوستانە شێوەیەکی گرنگە بۆ بەشداریدانی جەماوەری گوند و دێهاتەکان لە پرۆسەی سیاسی وڵاتدا. Nowhere in the world you can see this kind of a plural society. You find all kinds of systems and everything you think you can imagine in the world is here. وڵاتی سویسرا یەکێکە لە کۆنترین فێدراسیۆنەکانی جیهان کە سەرەتاکەی بۆ 1.5 بەر لە ئێستا دەگەڕێتەوە. وڵاتێکی بچووک بە دانیشتوانێکی 7 میلیۆن کەسیەوە، سویسرا جۆرا و جۆرە بەهۆی 4 کۆمەڵی زمانیەوە: ئاڵمانی، فەڕانسی و ئیتالیایی و ڕۆمانش. لەو کاتەوە کە بوو بە کۆمارێکی فێدرال لە ناوەڕاستی سەدەی 19دا، سویسرا لەلایەنی سیاسیەوە یەکێک لە سەقامگیرترین وڵاتانی دنیا بووە. The Swiss people are until now convinced that in such a small country, you see, with 4 languages, with 4 cultures, we couldn't live together peacefully and successfully as we do without being a federalist country. 26 کەنتۆن یان نیوە کەنتۆنی سویسرا زۆر جیاوازن لەلایەنی زمانەوە، ئابووری و سیاسەتی ناوخۆییەوە. ئەم ویلایەتە بەشدارانەی فێدراسیۆنی سویسرا نیشتمانی کەلتورین کە مێژویان بۆ چەند سەدەی بەر لە ئێستا دەگەڕێتەوە. هەندێک لەو کەنتۆنانە بە ئەڵمانی قسە دەکەن، هەندێکیان بە فەڕەنسەوی، یەکیشیان بە ئیتالیایی. هەندێکیان دوو زمانن و گەورەترین کەنتۆنیش واتە گراوبوندن 3 زمانەیە: ئاڵمانی،
ئیتالیایی و ڕۆمانش. Each Swiss belongs to a canton. I'm feeling very, I said, I'm a man from Appenzell, and then I'm a Swiss too. I think that's the big advantage of federalism. It gives you the possibility of multiple identity, and multiple identity really as part of your citizenship. کەنتۆنەکانی سویسرا هەر بە تەنیا بریتینین لە پێکهاتەیەکی بەڕێوەبەری. هەموویان ڕۆڵی سەرەکی دەگێڕن لە ژیانی هاوڵاتیەکانیاندا. شاری مێژووی فریبرگ پێتەختی کەنتۆنی فریبرگە. هەم ئاخێوەرانی ئەڵمانی و هەمیش ئاخێوەرانی فەڕەنسی لێرە دەژین. ئەم کەنتۆنە بە شێوەیەکی فەرمی واتە ڕەسمی دوو زمانەیە. Ce partage, d'avoir aussi la possibilité d'apprendre un peu quelque chose de l'autre culture, ça a vraiment enrichi aussi ma vie. Et c'est aussi un peu ce que Fribourg essaye de faire vivre aussi à tous les autres qui arrivent à Fribourg ou même pour notre population. هەروەکو کەنتۆنەکانی دیکە دەوڵەتی کەنتۆنی فریبرگ دەسەڵاتی ئەوەی هەیە کە سیستەمی خۆی و دەستورەکەی دیاری بکە. فریبرگ شارەوانیەکانی خۆی هەڵدەسوڕێنێ و باج و ماڵیاتی خۆی لەسەر داهاتی هاوڵاتیانی وەردەگرێت. هەروەها کاروباری پۆلیسیش بەرپرسیارەتی کەنتۆنە. ئەو منداڵانە لەو قوتابخانانە دەخوێنن کە بەرنامەکانیان لەلایەن حکوومەتی فریبرگەوە داڕژراوە و مامۆستاکانیشیان هەر لەلایەن ئەو حکوومەتەوە دامەزراوە. On a reçu un petit enfant d'une année qui devra être monté à l'étage. دابینکردنی تەندروستی و خزمەتگوزاریە کۆمەڵایەتیەکانیش ئەرچی کەنتۆنە. Si je prends la santé, il y a une loi fédérale, c'est la loi sur l'assurance maladie qui fixe vraiment un cadre minimal. Cela veut dire tous les citoyens et citoyennes doivent avoir une assurance. Mais après, chaque canton est responsable pour mettre sur pied les structures hospitalières, les structures ambulatoires, de donner les autorisations pour des personnels qui travaillent à titre indépendant. Ça, c'est tout dans la compétence des cantons. We are really all equal partners, you see. You have not the government of the Confederation that has more influence if each one is equal in the field of his competences. سویسرایەکان بڕوایەکی قوڵیان بە بەشداریکردنی هاوڵاتی هەیە. دوو کەنتۆنی بچووکتر دابوو نەرویتی ئەنجومەنی هەوای ئازادیان هەیە. ساڵە جارێک هاوڵاتیانی ئاپەنزێل و گلێرس کۆ دەبنەوە بۆ ئەوە کە ئەو یاسایانە بسەلمێن کە لەلایەن پەرلەمانەکەیانەوە پەسەند کرا. بێرن پێتەختی فێدراسیۆنی سویسە. لێرە دەوڵەتی ناوەندی بەرپرسە لە ئاست بابەتە نەتەوایەتیەکانەوە وەکو یاساکانی پوڵ و پارە، بازرگانی و سەربازی. بەڵام تەنانەت لێرەش کەنتۆنەکان نوێنەریان هەیە. پارلەمانی سویسرا دوو ئەنجومەنی هەیە. ئەنجومەنی نیشتمانی 200 ئەندامی هەڵبژێردراوی هەیە کە نوێنەرایەتی کەنتۆنەکان دەکەن بە پێی ڕێژەی دانیشتووەکانیان. ئەنجومەنی ویلایەتەکان هەر بەو ڕادەیە ئەندامی هەڵبژێردراویان لەلایەن هەر کام لە کەنتۆنەکانەوە هەیە. بەو جۆرە هەموو کەنتۆنەکان بەشداری ڕاستەقینەیان هەیە لە چۆنیەتی بەڕێوەبردنی وڵاتدا چ بچوو چ گەورە. هەردوو ئەنجومەن 7 وەزیر هەڵدەبژێرن بۆ پێکهێنانی بەڕێوەبەر یان کۆنسولی فێدرال کە ڕێبەرایەتی وەزارەتە فێدرالیەکانیان دەکەن. هەموو تەماکان پاشی ڕازیبوونی چەند لایەنە دەگیرێن و ئەرچی سەرۆک کۆماریش ساڵانە جێگۆرچێنی پێدەکرێت. فیدرالیزم لە سویسرا وا داڕێژراوە کە هاوکارانە و بەشداری کەرانە بێ لە نێوان دوو ئاستی حکوومەتدا. پرۆسەکانی پرس و ڕاکردن لە ناو دەستوری فێدرالی سویسرادا نووسراون. ڕێو شوێنی دەنگدانەکانی جەماوەریش هەروەتر.
هەر یاسایەک دەکرێت دەنجی لەسەر بدرێ بەو مەرجەکە 50,000 هاوڵاتی داوانامەیە گیمزا بکەن و خوازیاری ئەمە بن. هەروەها ئاڵوگۆڕی مەزن لە ناو دەستوردا یان پەیمان نامە نێونەتەوەیەکان دەبێت لە ڕێگای دەنگدانەوە پەسەند بکرێت. سوئیس پێناسەیەکی بەهێزی نەتەوەیی هەیە کە فرە زمانەیە، جۆرا و جۆرە و یەکجار زۆریش نامەرکەزیە. Alors, comme citoyen, citoyenne, je dois dire, cette multiculturalité, ça c'est une richesse. Et je peux seulement conseiller à tous les pays qui ont encore ces différentes cultures, peut-être sur leur territoire, de le maintenir, de le soigner même, parce que c'est une richesse. We are always saying we are not a natural nation, because natural nations are made out of language, are made out of religion, but we are a nation made out of our will, of our political will, and by our common institutions to live together. بەلجیکا وڵاتێکی بچووکە، هەم لەلایەنی خاکەوە و هەمیش لەلایەنی ڕادەی دانیشتوانیەوە کە بریتیە لە نزیکەی 10 میلیۆن. بەڵام لەلایەنی مێژوو کەلتوری خەڵکی فەڕەنسە و فلمێشەوە وڵاتێکی دەوڵەمەندە. کێشەی نێوانە و دووگەلە کە ئاخێوەری دوو زمانی جیاوازن زۆرتر لە 100 ساڵ گۆڕەپانی سیاسەتی بەلجیکای تاپۆ کرد. The institutions were designed more or less following French designs, very centralized and in the hands of an elite which spoke French, regardless of where it came from in the country. Gradually, with democratization, the majority of the population happened to speak Flemish. But this was not reflected in the institutions of the country. So gradually, there were pressures to recognize institutions in Flemish, and that federal or central institutions should reflect the diversity of the country. And at the same time, another revolution took place in the south of the country, because after the Second World War, it was struck by the economic crisis. And they thought that they could only solve that economic crisis if they had the tools at their own disposal to do something about it. So as a result of different aspirations in the north and in the south of the country was gradually federalized. ڕێگاچارەی بەلجیکا ئەوە بوو کە خۆی بەسەر هەرێم گەلێکی جیاوازدا دابەش بکە. لە باکوور هەرێمی فەلەندرز بوو بە ماڵ و نیشتمانی 6 میلیۆن خەڵکی ئاخێوەری زمانی فلەمێش. لە هەمان کاتدا لە باشوور هەرێمی واڵۆنیا بوو بە ماڵ و نیشتمانی ئاخێوەرانی زمانی فەڕەنسی کە ڕاددەیان دەگاتە 4 میلیۆن. برۆکسێل یان براسلز پێتەختی دوو زمانەی وڵاتەکە بوو بە هەرێمی سێهە. جڤاتێکی بچووک لەسەر سنووری ئاڵمان هەیە کە زمانی ئەڵمانی تێدا زمانی ڕەسمیە، بەڵام ناوچەکە سەر بە هەرێمی واڵۆنیایە. ئەم سنوورە زمانیانە ئەو بوارەی بۆ پێناسە کولتوریەکان ڕەخساندووە کە لە ناوچەکانی خۆیاندا پەرە بگرن و بەخۆدا بێن. لە فلەندرس ژیان و ئابووری هەرێمەکە بە شوێنەوار و ئاماژەکانی مێژوو و کەلتوری فلێمێش ڕازاوەتەوە. زمانی فلێمێش لە هەموو شوێنەکە تێکەڵاوی سیاسەت و قەوارەی دام و دەستگای هەرێمەکە بووە. بێت و لە ناو واڵۆنیادا بگەڕێی دەست بەجێ هەز بە کەلتور و زمانی فەڕەنسی بەلجیکا دەکەیت. وەکو فەلەندرس، واڵۆنیا خاوەنی پێتەختی خۆیەتی، دام و دەستگاکانی و هەموو هەرێمەکە بە تەواوی بە زمانی فەڕەنسی بەڕێوە دەچێت. The major point of federalism for citizens is to bring some decisions closer to them. If the Flemish and the French want to promote their own educational system, have different interests in culture, that means they can do it
because you can decentralize decision making. بەلجیکا ئەم نامەرکەزیکردنە بەهێزتر دەکات بە پێکهێنانی ئاستێکی سێهەمی فەرمانڕەوایی کە هەرێمی نییە بەڵام تایبەت بە جڤات و کۆمەڵە زمانیەکانی بەلجیکا. Things related to territory are dealt with by the regions and the regional governments. Things that relate to people and culture are dealt with by the communities. And then, of course, on top of that, you've got a federal government. بروکسل پێتەختی دوو زمانەی بەلجیکە و بەلایەنێکدا وەکو ماجوومێک وایە کە فێدراسیۆنەکە بەیەکەوە ڕادەگرێت. Jaune, comme ça on voit que c'est de l'or. Il a sa pièce d'or. Ça c'est une, avec un tiers du sac. ئەم قوتابخانە فەڕەنسیە لە بروکسل لەلایەن حکوومەتی جڤاتی فەڕەنسیەکانەوە بەڕێوە دەبردرێت. کارەوە حکوومەتەش بەسەر خوێندنی فەڕەنسی لە هەرێمی والۆنیادا ڕادەگات. قوتابخانە فلێمێشەکانیش وەکو ئەمەیان لەلایەن حکوومەتی جڤاتی فلێمش بەڕێوە دەبردرێن. Uitgemest en gooit hooi in de donkere ruimte. هەموو ئاستەکانی فەرمانڕەوایەتی و هەرێمەکانی وڵات دێنە ئێرە بۆ پارلەمانی بەلجیکا بۆ ئەوە کە ئەو دەسەڵات و بەرپرسایەتیانەدا بەش بکەن کە دەبنە هۆی هەڵسوڕانی وڵات. Gij doet alsof hij afwezig is. De vraag niet gehoord, is binnengekomen als de vraag gesteld was. This is a country committed to democracy. That's the base, and the respect for human rights and peace. You know, these are fundamental. You can build any kinds of institutions, but unless you've got a commitment to basic principles of respect for others, it's very difficult to make them work. À deux questions des membres flamands de l'opposition et ne pas vouloir être là quand des membres francophones le questionnent, c'est inadmissible. To make major changes, you need consensus. And this is, I would say, a protection against oppression, against abuse of power. Doesn't mean there are no power games. I mean, obviously there are. But basically, there's a strong commitment to respect the process and to talk about problems and to try to resolve them. People are very realistic. So as long as that Belgian state structure is able to solve problems, Belgium will stay as a country as it is today. ئیسپانیا خاوەنی بەرفراوانترین هەرێمە لە خۆراوای ئەوروپا و ژمارەی دانیشتوانی 40 میلیۆنە. زمانی ئیسپانیایی زمانی نەتەوەییە، بەڵام ژمارەیەک زمان و گروپی کللتوری دیکە هەن لێرە لەوانە باسک و کاتەلان و گالیسیان. بۆ نزیکەی 40 ساڵ ئیسپانیایەکان لەژێر دەسەڵاتی فرانسیسکۆ فرانکۆی دیکتاتۆردا ژیان. لە پاشمەرجی فرانکۆ لە ساڵی 1975 ئیسپانیایەکان دەست بەکاربوون تا دەستورێکی نوێی دیموکراتی پێشکەش بە خۆیان بکەن. So after Franco's death, there was a general assumption that only with the federal or in general terms with a decentralized system could we have a democracy, because Franco's dictatorship had been really centralized. دەستوری 1978 ئامادەکاری ساز کرد بۆ دەسەڵاتێکی فراوانی هەرێمەکان بەسەر کاروباری خۆیاندا تا ببن بە جڤاتی ئۆتۆنۆمیدار لە ناو ئیسپانیادا. Y para debatir con los grupos parlamentarios la situación de nuestro país. هەروەها بەرنامەی بۆ هەرێمەکان دابین کرد کە ئەگەر بیان هەوێ بتوانن ئەو ئۆتۆنۆمیە دەستەبەر بکەن. If you want to be an autonomous community, you can do that, and you have to follow this process. Our constitution was more an option of a process. The Spanish model has been important as a first step because it's political transition. I think it's a model
how an authoritarian rule can become a democratic regime without having important struggles, injuries, deaths, etc. ئەمە ڕێگەیدا ئەو هەرێمانەی کە جڤاتی جیاوازیان تێدایە دەسەڵاتی پتەوکردنی زمان و کەلتورەکانی خۆیانیان هەبێت. وڵاتی باسک لە باکوور و هەرێمی کاتەلان لە خۆرهەڵات یەکەم هەرێمگەر بوون کە ببن بە هەرێمگەلی ئۆتۆنۆمیدار لە ناو چوارچێوەی ئیسپانیادا. بارسلۆنا پایتەختی کاتالۆنیایە. لە ساڵی 1970ەوە ناوچەکە بوژانەوەیەکی کەلتوری بەخۆوە بینیوە. Els llemantos aquí veieu sol? El d'aquí a 38 i el de fora a 22. I feel Catalan, but when I travel or when I go to another country, my passport said that I am Spanish. It is not a problem for me. I think it was very good for Catalan people and for Catalan language because first of all we have recognition, political recognition. It was the Statute of Autonomy. It was approved in 1978 and the Catalan government was reestablished. Hola, Carla. Hola, bon dia, Mercè. Tenim aquest dossier, que ara me l'estava mirant i m'ha semblat que faltava... Now we have Catalan television, Catalan radios, and Catalan books and every cultural items. We have it in Catalan. وڵاتی باسک ڕەجی مێژووی قوڵی هەیە و خودی زمانەکە بە تەواوی جیاوازە و هیچ پەیوەندیەکی بە زمانی ئیسپانیاییەوە یان زمانەکانی دیکەی خۆراوای ئەوروپاوە نییە. ناوچەی باسک زۆرترین پلەی خۆ بەڕێوەبردنی هەیە لە چاو هەر هەرێمێکی دیکەی ئۆتۆنۆمیدار لە ئیسپانیا. Not only they collect the taxes, they establish the taxes, they set the rates, they set the tax credits, they have their own taxation system. لە جیهانی وڵاتانی فێدرالدا ئەمە تا ئەندازەیەکی زۆر شێوەیەکی تاقانەی ڕاپەڕاندنی کاروبارە و نیشانەی ئاستەکی فراوانی ئۆتۆنۆمیە بۆ گەلی باسک. بە هەر حاڵ بۆ کەمینەیەکی زۆر بچووک بەڵام دەنگبەرز ئەمە بەز نییە. ئەم خۆپێشاندەرانە بەشێکن لەو ڕۆژەی 8% کە بە هیچ شتێک قایل نین سربەخۆیی تەواو نەبێت. ئەمە خۆپێشاندانێکی ئاشتیانەیە بەڵام لەگەڵ ئەمەشدا چالاکی تێرۆریستی ڕوودەدات. Lo que pasa es que es un grupo muy compacto, es un grupo muy fiel a sus ideas y es un grupo muy poco permeable. Es un grupo con una mentalidad muy poco democrática, con una mentalidad muy franquista, si vale. وێڕایکردەوەکانی ئەم کەمایەتیە بچکۆلەیە ژیانی ڕۆژانە زۆر پڕئاشتیە. ناوچەکە نەک تەنها یەکێک لە جوانترین بەڵکو یەکێک لە گەشەکردووترین ناوچەکانی ئیسپانیاشە. کەلتور و زمانی باسک لە گەشەکردندایە و نەوەی نوێ ئێستاشی وادارەکە بتوانێت تاڵیەکانی ڕابردوو لەبیر بباتەوە. The hope is, of course, peace, end of terrorism, that's clear, and that the difference that that the difference that our parents see right now in the society or between the people, that I don't see it in the future. That I can find people of my age and I can talk openly and we don't have these kind of differences that are old, that come from elder generations. ئەو سیستمەی کە ئۆتۆنۆمیدا بە باسک و کاتەلان ئێستا 17 جڤاتی ئۆتۆنۆمیدار بەخۆوە دەبینێ لە سەرانسەری ئیسپانیادا. بەڵام ئەم هەرێمانە هەموو بە یەک جۆر کار ناکەن. ئەم مۆدێلە نایەک ڕەنگە داهێنانێکی تایبەتی ئیسپانیایە بۆ دەوڵەمەندکردنی فیدرالیزم. In countries that are very diverse, to establish very homogeneous models, very symmetrical models, don't work very well. To establish a set of different political powers within a constitutional framework is a model that can work.
کەنەدا لە قەبارەدا بەرینە ئەم سەر و ئەو سەری وڵات 6 کاتی جیاوازی وەخۆگرتووە. کەنەدا هەمە ڕەنگە هەم لەبارەی جۆغرافیەوە و هەم لە بابەت گەلەکانیەوە. ڕادەی دانیشتوانی کەنەدا دەگاتە 31 میلیۆن کەس کە زۆربەیان بە درێژایی سنووری باشووردا بڵاوبوونەتەوە. کەنەدا ئابوووریەکی گەشەکردووی وەهای هەیە کە کردوویەتی بە پێشەنجێک لە نێو وڵاتانی پیشەسازیدا. کەنەدا لە سەدەی 19دا بوو بە فێدراسیۆن. ئۆنتاریۆی ئینگلیزی زمان و کبەکی فەرەنسی زمان هاوکات لەگەڵ کۆلۆنی و هەرێمەکانی تری بریتانیادا یەکیان گرت و کەنەدای سەردەم دامەزرێنرا. لە ڕووی مێژوویەوە کەنەدا زۆرتر کەوتە بەر کاریگەری پەیوەندیەکانی هەردوو جڤاتە دامەزرێنەرەکەی کە ئینگلیزی و فەرەنسیەکان بوون. That notion of people living together who are not homogeneous, where there are collective identities that had to share the same political space and find a way of getting along, has deep, deep roots in our history. دە ویلایەتەکەی کەنەدا ئۆتۆنۆمیەکی یەکجار زۆریان هەیە. دەستور دەسەڵاتیان پێدەدا بەسەر 16 بواری سەرەکیدا وەکو تەندروستی، سامانی سروشتی و پەروەردە. وەکو زۆربەی فدراسیۆنەکانی دیکە ویلایەتەکان یان پرۆڤینسەکان لە کەنەدا ڕێسایی تایبەتی خۆیان سەبارەت بە زماندا دەمەزرێنن. لەسەر ئاستی فێدراڵ هەردوو زمانی ئینگلیسی و فەرەنسی لە ئاستی یەکساندان لە هەموو خزمەت گوزاریە گشتیەکاندا و لە شوێنی کار و لە پارلەماندا. We must ensure that the North has greater control of its destiny. We must ensure that the people of Quebec recognize themselves within Canada. And we must ensure that Ontarians see their ambitions fulfilled. Un fier Québécois, un fier Canadien français et un fier Canadien petit. کبەک دڵی زیندووی کەلتوری فەرەنسیە لە ئەمریکای ژوور. ئەمڕۆ 7 میلیۆن فەرەنسی زمان هەیە لە ویلایەتی کبەک، نزیکەی چارەجێکی دانیشتوانی کەنەدا. بەڵام هەتا ساڵانی پەنجاکانیش زمانی بازرگانی و زۆر خزمەت گوزاری لە کبەک ئینگلیزی بوو. هەروەها بنەمای دەسەڵاتی ئابووری بە هەمان شێوە بوو. ئەمە لە 60ەکاندا دەستی بە گۆڕان کرد. I think it would be silly to go on being always spectators, even in those other fields, looking at other guys doing the job and Quebecers more or less being people who look at the trains go by. دەستەیەکی سەرەکی ڕفۆرمی دەستوری لە ساڵی 1982دا مافی زمانی کەمایەتی دامەزران بۆ ئینگلیز و فەرەنسیەکان لە سەرانسەری کەنەدادا. So what you have is at the federal level for all purposes of the national government, 2 official languages are supported and accepted, and you can get service in either of those languages in most parts of the country if the numbers of people using it warrant. Depuis l'application de ces nouveaux droits à l'éducation, au service dans la langue de la minorité, je crois que nous avons de plus en plus la reconnaissance des droits des minorités et ça enrichit certainement la Fédération canadienne. ئەو قوتابخانە فەرەنسیە کە لە ویلایەتی ئینگلیز زمانی ئۆنتاریۆدایە بەشێکە لە سیستەمی فێرکردن و بارهێنانی ئەو ویلایەتە. ئەو بەشە تەرخانە بۆ خزمەتکردن بە 400,000 کەس فەرەنسی زمانی دانیشتووی ئۆنتاریۆ، کەمایەتیەکی بچووکی ویلایەتەکە. Without a school, you don't have a flourishing language. So the fact that there are now French schools available to French-speaking students across the province is an enormous step. Mes 2 parents viennent du Maroc. Mon père vient du Canada et ma mère vient de l'Écosse. In addition to French schools being available to French-speaking students across the country, there are also wonderful programs to help youngsters who aren't francophones learn French. بۆ ئەو مناڵانە کە فەرەنسی زمانی یەکەمیان نییە، قوتابخانەی فەرەنسی زمان هەیە وەکو ئەمەیان لە ویلایەتی ئالبەرتە کە دوو ناوچەی کاتی واتە نزیکەی 3000 کیلۆمتر لە کۆبەک و لە دڵی کەلتوری فەرەنسی لە کەنەدا دوورە. بەڵام لێرە منداڵانی ئینگلیزی زمان زۆربەی کاتان لە قوتابخانە بە فەرەنسی قسان دەکەن. ئەم منداڵانە و دایک و باوکانیان پیان وایە کە زمان و کەلتوری فەرەنسی بەشێکە لە ناسنامەیان وەکو کەنەدی. So they're developing
a capacity to speak French, to understand the other main linguistic community in Canada. And that's, I think, a very good example of something that Canada has pioneered, French immersion, and that is working very well to help the two linguistic communities understand one another. Ça n'a pas été facile de concilier les intérêts de toutes les provinces et protéger aussi les intérêts du gouvernement central. Mais sa pratique, après 20 ans, nous amène à croire qu'elle a été un élément très positif dans l'évolution de la Fédération canadienne, dans le droit des minorités et dans le sentiment des Canadiens comme Canadiens. بەر لەوەی فەرەنسیەکان و ئینگلیزیەکان بگەن بەێرە میلەتانی خۆجێی کەنەدا لێرە دەژیان. بەڵام تا ئێستا شەرخەریکی خەباتکردن بۆ ئەوەکە بە تەواوی دانیان پیابندرێ کە نەتەوە دۆزەرەوەکانی ئەم وڵاتە. You've primarily got three major indigenous groups in Canada. The Inuit in the far north, the Métis that are spread primarily through Ontario to Western Canada, and First Nations populations. And within that you've got over 50 unique languages. With about 630 or so First Nations communities spread from sea to sea to sea. لە سەرەتاکانیدا حکوومەتی کەنەدی میلەتانی خۆجێی خست بۆ ژێربسایەتی دەوڵەتەوە. لەگەڵ تێپەڕبوونی زەمان ئابووریە خۆماڵیەکەیان کە بە زەوی و زارەوە بەسترابەوە لاواز بوو و ئەمڕۆ ئاستی بژێویان یەکجار لە خوار ئاستی گشتی بژێوی کەنەدیەوەیە. And so the struggle that we've had since then is trying to break this whole cycle of dependence on the federal government so that we can make a contribution not only to our own betterment but to Canada's betterment. لە سەرانسەری وڵاتدا میلەتانی خۆجێی کەنەدا لە گفتوگۆدا بوونە لەگەڵ حکوومەتی فێدراڵدا بەمەبەستی دابینکردنی ئۆتۆنۆمی ڕاستی و جێی متمانە. ئەوان گەرەکیانە دەسەڵاتیان هەبێت بەسەر مەسەلەگەلی وەکو داد و پەروەردە و زەوی و سامانەوە. And that's not only a challenge for Canada, but a lot of other federalist countries within the Americas and indeed globally. فیدرالیزم ڕوبەڕووی گەلێک دژواری بووەتەوە لە کەنەدا. لەوانە هەنگاو هەڵێنانەوە بۆ دەستکاریکردنی دەستور، ڕێفراندۆمی جیابوونەوە و بەرزبوونەوەی ئاستی خواستەکانی گەلانی خۆجێیی. بەڵام فیدرالیزمی کەنەدی نەرمە، توانای ڕاهاتن و گەشەکردنی هەیە. Paradoxically, we started out as a highly centralized federation, and with the passage of time, we have become a highly decentralized federation. And yet we are prosperous, and there's a sense of national identity and affiliation, a degree of patriotism and so on, and the country seems to work. Federalism is not a panacea. It's not a one-size-fits-all solution to every political problem in the world. But the experience of federal countries is really worth looking at. In the post-September 11th world, we hear a lot about nation building, and we understand how security, human rights, issues about governance and democracy are really going to be critical in allowing people from different backgrounds, different religions, different walks of life and ways of life to live together. A few years ago, we might have said that there were only a handful of federal countries, and it seemed like a system that was really only fitted for a few. But now I think we're beginning to understand that if we want to create more democratic institutions in the future, if we want to create a world where people can in fact live together and work together, recognizing their diversity, federalism is something that has to be more widely and deeply understood. It's part of the expansion of democracy and human rights in the 21st century.